Bonsoir. Alors voici venue la saison de la poésie. Nous en sommes ravis, nous l'attendions, nous la préparons toute l'année avec une anthologie. Et puis quand arrive le moment de la vivre, nous nous disons qu'elle est là pour nous aider à supporter la dévastation du monde et les difficultés que nous connaissons. Une anthologie, c'est d'abord un collectif. Celui-ci est voué au thème de l'éphémère. C'est une thématique magnifique. Et plutôt que de construire un livre en plaçant les auteurs par ordre alphabétique, ce qui ne signifie rien, eh bien, nous décidons avec Thierry Renard, qui est un complice pour moi, Thierry Renard de la Passe du Vent à Vénissieux, eh bien, de construire un livre, et cette année sous la forme d'un acrostiche. L'acrostiche, vous savez, même les enfants le connaissent. L'acrostiche, finalement, ça permet de développer les virtualités sémantiques d'un mot. C'est ça qui est intéressant. Et là, il y a 9 lettres. Et ces 9 lettres de l'éphémère, eh bien, à chacune d'elles répond une thématique que nous avons vraiment cherché à travailler tout au long de l'année qu'il a fallu pour établir cette anthologie qui s'intitule L'éphémère, 88 plaisirs fugaces, mais qui compte en vérité 94 poètes. Je parlais de collectif, il est déjà présent en 4e de couverture avec un poème surnuméraire, un poème que personne n'a écrit puisque tous l'ont écrit ensemble. L'instant éternellement présent épingle ses éclats, propulse les écueils, habite les saisons, efface peu à peu mon texte jamais écrit, et pas un seul mot, rien ne le retiendra, ancre sur la paume au creux du temps. Vous avez entendu des fragments de poèmes d'André Velter, de Muriel Zac, d'Ima Sango, de Nouvelle-Calédonie, d'Alban Gelé, de Samantha Baronson, de Marianne Cazaras, de Thierry Renard, de Jeanne Benhammer, de Louise Dupré et de Stéphane Juranix. Mais avant de faire venir quelques-uns des poètes de l'anthologie sur cette scène, je voudrais que nous commencions en images. En images avec Ernest Pignon-Ernest, cet artiste que sans doute vous connaissez, qui depuis des décennies appose sur les murs des cités des images éphémères. Il appose sur les murs des originaux qui pourraient être vendus dans des galeries, peut-être à des sommes incroyables. Et il accepte que le temps fasse son œuvre et qu'elle vienne éroder ces images, parfois les abîmer, les dégrader complètement, sur des papiers fragiles, avec des thématiques qui sont liées aux villes qu'il traverse. Alors ces villes, c'est Calais, c'est Charleville, c'est Paris, c'est Alger, c'est Soweto, ce pourrait être Kiev. Ce soir, c'est aux poètes ukrainiens restés dans la guerre que nous dédions cette soirée, et en espérant que nous serons bientôt avec eux sur cette scène pour faire entendre leurs poèmes en ukrainien et en français. Alors pendant cette petite minute de silence, des images d'Ernest Pignon-Ernest. Et sous le regard de Pasolini vont venir me rejoindre sur cette scène Nancy Houston, Muriel Zac, Louis-Philippe d'Alembert, qui descend tout juste d'un avion qui le ramène de l'autre côté de la planète, Stéphane Bataillon, Claude Bert, Katerina Apostolopoulou,
Laura Luttard, et notre ami Sappho. Et c'est en musique avec notre ami, le joueur de oud syrien Aret Mehdi, que nous ouvrons cette soirée. زخ مطر وقت العصاري وتوني متهير أجيكم. زخ مطر وقت العصاري وتوني متهير أجيكم. قيض حنان ومشيتا جدم حافي عليكم. يا حجيكم يا حجيكم كان همسة وبوقة يطلع إذن تغفى وعين تسمع. كان همسة وبوقة يطلع إذن تغفى وعين تسمع. ويتاهت بالجذايل ويت ملتهية بالصبع. ويتاهت بالجذايل ويت ملتهية بالصبع. انتو بعتوا الدنيا كلها انتو بعتوا الدنيا كلها ولا بس المشتريكم. حنان ومشيتا وبجي دم حافي عليكم. يا حجيكم يا حجيكم يا ما ظل الليل يا ما ساهر ومد الدوام. ويا ما ظل الليل يا ما ساهر ومد الدوام. يصرف نجومه ويقولكم انتو روحوا وانا جيكم. يصرف نجومه ويقولكم انتو روحوا وانا جيكم. يا حجيكم سيل جارب ما ادري ليش وماني عارف. يا حجيكم سيل جارب ما ادري ليش وماني عارف. قيض حنان ومشيتا وبجي دم حافي عليكم. يا حجيكم يا حجيكم Stéphane Bataillon et sa recette du bonheur. C'est si simple d'être heureux. Ça ne dépend que de nous. Il suffit de respirer, de se relaxer, de lâcher prise, de se connecter, de se reconnecter à la nature, à son vrai moi, à son potentiel magique, à l'origine du monde.
de ne plus se prendre la tête, de bouger son corps, de se prendre en main, de s'aligner, tête, corps, main, d'être bienveillant, d'acter les transformations, de réveiller l'enfant qui est en nous, d'accéder à de nouveaux états de conscience, d'écouter son animal totem, de pratiquer les 6 activités du Miracle Morning, de manger 5 fruits et légumes par jour, de suivre les 4 accords Toltec, de concilier les 3 concepts fondamentaux, l'amour, la vérité et le pouvoir, de rétablir les échanges 2 à 2, de vivre l'instant présent, de reprendre son souffle, son rythme, son temps, de supprimer les injonctions pour que sa liberté. C'est si simple d'être heureux. Vous ne trouvez pas ? Muriel Zac fait entendre ce qui fut peut-être le dernier poème de Jeanine Baude. Je veux vivre. Je veux vivre, puis aller comme le fleuve vers la mer. Instant de lumière, éphémère. Toi, mes jambes dans l'amour. La couronne est là, celle accrochée sur la porte pendant la trêve de Noël, le solstice d'hiver. La chair, ma source vive encore et brûlante. Si je reviens au sable, au désert. Brindille qui déploie sa luminescence au sommet. Dune, fraîche appelante sous le vent. Le souffle d'un flocon de neige, voyage d'une vie. Si j'arpente sauvage le vaste et l'éclair, l'horizon, son aube d'Érythrée. Sardanapale sur sa couche, ses draps, si les voiles et la proue dans mes mains me portent vers un néant d'ocelles. Le cri, quand il n'y a plus ni silence, ni suspens. J'ai tellement osé, tellement franchi qu'une éclipse, un croissant de lune éclaire mes yeux. Regarde, le jour se lève. Ce jeudi 7 octobre 2021. Ce poème d'Hélène Cadou est resté longtemps inédit. Il sera lu par Laura Luthard. Dans l'ordre de la vie. Dans l'ordre de la vie, tout s'apaise. Les meubles ont le lent pouvoir d'éterniser une minute, grave comme une lampe, au fond des chambres. Si je dis table, c'est pour mieux saisir l'instant du poème. Ton front s'incline et ta main déjà n'est plus d'ici. Tu m'apportes les forêts, la mer et la fraternité du monde. Mais c'est pour mieux me laisser seule avec cette phrase incertaine, comme une nacre dans la paume. Et c'est Bruno Doucet qui nous fait entendre le poème de Mireille Fargier-Caruso. De l'irrésistible battement du cœur. Un désir fou de durée se prolonge. Tu ne peux l'enrayer. On ne décide pas cet appétit de vivre. Tu poses chaque jour un bouquet sur la table, saisi d'un même geste, la magie d'un parfum, l'élan si court des fleurs, comme si tu pouvais retenir l'éphémère. Volets fermés, la bouche déjà pleine de terre, tu vis l'ambivalence. Crainte et attrait de l'éphémère, lui qui donne plus de saveur à la durée. Transmettre la ferveur, faute d'éternité, une si longue histoire et chaque fois ça recommence. On va à la ligne avec des non-dits, des ratures dans les paroles, dans les corps, empreintes écorchées du passé. On transforme quelquefois l'oubli en allié, une accalmie pour chasser nos fantômes. On doute, on s'oppose, on s'essouffle, on tâtonne. On plante des arbres, on laisse mûrir, pouvoir vivre léger, passionnément humain et garder neuve l'émotion, la beauté des commencements. Seul l'amour
nous permet de vivre. Louis-Philippe d'Alembert et son enfance haïtienne. Passage. Le papillon s'agite dans le petit matin de la Saint-Jean. L'heure est douce encore. Le papillon s'agite à chamailler la lumière pour enjoliver l'horizon. Il s'agite, le papillon de la Saint-Jean s'agite en feutrement d'ailes, en arabesque nuptiale, bleu, jaune et fragile d'étourdissement, dérobant le regard des humains dans le petit matin. Le papillon s'agite, volubile et fugace, pareil à ceux de l'enfance abolie, qui lui dira qu'au bout de tant d'éclaboussures, de tant d'élytres et d'antennes lustrées, qui lui dira qu'au bout du jour, à l'heure où l'air retrouve calme et douceur, l'attend la mort, implacable et brutale. Claude Bert fait entendre le texte de Viviane Chiampi, Italie. Danse, dansons, danser. La danse déborde d'audace sidérante, construction romanesque ensorcelante, geste de ravissement de l'heure bleue qu'on ne peut ni retenir, ni reproduire. Danse, dansons, danser. Danseur, tu virevoltes jusqu'au vertige, ainsi que ces faux flocons blancs dans des boules de neige kitsch au-dessus du gouffre, dans cet espace-temps décharné qui se lime. Pleurer, gémir, se réjouir, danse, dansons, danser. Sans score d'audience, sans suivre les règles. Peut-être qu'en dansant, tu auras sous tes pieds le château de sable des jours provisoires, des trous de mémoire et des copeaux de varlope. Peut-être arracheras-tu les aiguilles des monstres et tous les hic, ec, nunc danseront ensemble. Danse, dansons, dansez, danseurs. Peut-être qu'en dansant, tu te dis là, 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 il y a corps. Il y a corps à corps, corps à corps. Il y a eu. Suivons Laura jusqu'en Corée du Sud où vit la poétesse Kim Sun-woo. L'oiseau, quelque chose a flotté dans l'air. Cette chose fugace entrevue ressemblait à un mouchoir blanc en tissu, à une main blanche floue tenant un mouchoir qui venait d'essuyer les larmes de quelqu'un. À l'instant où j'ai eu cette impression, les larmes sur mon visage étaient déjà complètement essuyées. Qui était-ce ? Je ne me pose pas la question. Ma part, c'est de bien garder cet instant en mémoire et d'essuyer les larmes de qui s'approcherait de moi. C'est de préparer un mouchoir blanc, bien propre, afin de pouvoir l'utiliser à tout moment. Un mouchoir qui abolit la différence. Nancy Houston nous emmène en Côte d'Ivoire avec ce poème de Tané Laboni. Toi, l'oiseau multicolore, là où ta présence est oubliée, il te reste encore des mots imprévus pour faire entendre ta voix singulière. Tes mots apaisent les fleurs des savanes et des forêts en sursis,
qui sourit à la vie éphémère malgré la dureté du temps qu'il fait. Tu n'oublies pas les murs fleuris de bougainvillées et d'hibiscus. Tu habites au grand jour, en pleine ville, là où rayonne le frangipanier sur le rivage des mots ordinaires que tu cultives de tes mains à la frontière imperceptible entre lagune et mer. Ce poème de René Guy Quédou est resté caché dans un tiroir pendant plus de 70 ans avant de se glisser dans les pages d'un livre et dans la bouche de Caterina Apostolopoulou. Venue d'Hélène. Femme. On dit femme, et c'est un arbre. Elle a 2 fleurs, ses rameaux chantent. Sur le marbre de sa poitrine est un oiseau. Dieu le nomme. Il fit voler tous les copeaux du ciel sur son visage pour ensoleiller son corsage. Il prit la bonne paille où dorment les chevaux. Vint le printemps. Le blé monta jusqu'à ses hanches. Elle eut 2 mains. L'une pour le dimanche, l'autre pour avancer le sel au vagabond. J'allais partir. Le bleu manquait. Et je touchais le fond de ma vie, comme on remue les pierres. C'était la grande panne de lumière. Lorsque un arbre passa. Il parlait bien. Le grain roulait entre ses doigts. Son dos portait des traces d'ailes. Cet arbre ressemblait à celle que j'attends depuis tant de mois. Lentement, il monta les marches, trouva la nuit et l'emporta. À sa place, mit une lampe, à flamme douce des lilas. Je prends ses mains. Je n'ai plus mal. Je suis une longue patience végétale. À la forêt, pour ma petite laine chérie, ce 3 mai 44, son René. Bruno Doucet nous invite à pousser la porte du bureau 22, son bureau des longitudes. Entre le méridien de ton dos et le premier parallèle de mes bras, entre mes latitudes terrestres et la ligne de partage de tes eaux, entre ton pôle et le mien aux antipodes de l'abandon, entre les zones pélagiques de ton corps et les bancs de sable du repos, entre tes hémisphères et ma chevelure, entre mes déserts et la vague où tu ne t'aventures qu'en pensée, entre ton nord, ton sud, ton est, ton ouest, à la confluence de nos imaginaires, entre l'Ubac et la Draie, dans l'équilibre de nos choix, s'exerce une géographie physique de la tendresse. Nous y marchons, nous vivons, nous aimons, sans craindre l'érosion des sols, la combustion des jours. Sous la surface de la terre, des nappes phréatiques concentrent nos efforts. Par endroits, l'eau remonte, ouvrant la page d'une vasque, d'un gourd, d'une anse, où les hirondelles ponctuent leur circonvolution. Dans le bureau des longitudes, nos éphémérides comptent plus de lieux à découvrir que de dates effeuillées. Le soleil, la lune, les planètes, les grains de sable à la surface de ta peau, la mécanique des jours, le brusqué, le soudain, l'immense fait de si peu, l'inépuisable diversité du monde, nos vies si brèves, tant de fois réinventées.
la main et l'épaule, le cœur et ses saisons, le lit et la table, la dramaturgie des nuages sur le flanc de la montagne, la terre ocre, presque rouge, la chapelle où personne n'est entré, l'abeille et la pierre encore chaude, ce 22 août, sous l'oranger. Et après 22-27, Claude Bert nous offre Découpe 27, sa Découpe 27. Oh mon âme, n'aspire pas à la vie immortelle, mais épuise plutôt le champ du possible, Pindare. Le havre des corps, l'exultation unique et banale de leur apothéose, leur illumination technicolore, le savoir immédiat des membres à l'entrelacement, un rouge de brasero à la place de l'étreinte, la vrille des chevilles dans le sable, au forage d'un puits aussitôt refermé sur sa torsion, figure de l'éphémère, répétée jusqu'à son éternité. Éloge du jouir, blason des doigts tendus à leur écart devant le chandelier d'une mer à 5 branches, la serpe des eucalyptus pour une moisson présente, le simple solaire de midi, la chair, la mer nue et la lumière tierce. Il nous faut la voix de Sappho pour faire entendre celle de Marianne Katsaras, née en Grèce, vivant en Tunisie et écrivant en langue française. Ma petite souffrante, ma toute petite, poumon de mes poumons, chair de ma chair, ne te noie pas, ne t'endors pas. Il fait encore jour. À qui vais-je montrer les étoiles? À qui vais-je parler de la chienne? Ma petite orageuse, mon immense chanteuse, frêle et fragile, à qui vais-je parler des chemins qui trahissent? Ma petite, ma belle, mon intime, mon souffle, mon murmure, mon antichambre, mon cadavre parfumé, à qui vais-je parler du temps? Mon secret au grand jour, mes matins apeurés, ma mystérieuse, ma belle, mon amie, mon amour. Mais pourquoi ce cri strident à la fenêtre? Mon éphémère, mon éternel, mon pays amputé, mon invisible, ma blessure ouverte, mon pays défait, mes yeux dépouillés, ma toute aimée, aux 1000 noms de léger. Mes cendres, où tu viendrais te poser, mon immense alphabet, mon texte jamais écrit, ma forêt, mon cri continu, ma terre arrachée, mes pleurs, mon Iphigénie. Nancy Houston et son poème comme une rivière, comme un fleuve. Ophélie, mère célibataire. Où est ma fille? On me l'a enlevée. Où est-elle? M'aurait-elle tuée en naissant? Suis-je donc morte? Suis-je au paradis? Où sont alors mes chers parents? Pourquoi ne les vois-je pas? Où est quelqu'un? Et mon amant? Il m'a aimé un peu, beaucoup, passionnément, puis pas du tout.
arracher les pétales, briser les pistils, piétiner jusqu'à l'oubli corolles et racines. Forget me not, le myosotis supplie et entend en réponse, oublier qui? Les pétales pleuvent et pleurent sur moi, je ne sais pas être en vie. J'ai tué ma mère, il a tué mon père, puis le bourdon bon ami, après m'avoir tant butiné, s'est envolé aussi. Sur mes lèvres, il a bu tous mes noms d'ambroisie. Fais-la, ô belle fleur jasmine, vois comme sous mon toucher, tu t'épanouis, mon aubépine. Donne-moi tes sucs, donne-moi tes jus, rose à cœur blanc, âtre sanguine, alice azur, azalée, nuance nue. Je boirai ta sueur et ta cyprine, œillet superbus, hybride arc-en-ciel, bégonia chrysantha yellow queen. Il m'a ouverte, couverte, découverte, mon homme, mon âme, mon amour. De ses poésies, il m'a badigeonné toute la nuit et jusqu'au petit jour. Perfection blanche, blanc de juillet, némophile, perfection noire. Madame Butterfly, paradoxe à oiseau bleu, pâquerette, herbanère, ravet, nala, adore-moi, prends-moi, prie-moi, suce-moi, beauté que je gonfle de vouloir, sapin parasol, camadora corolle, plante carnivore, prends-moi, dévore, avale, prends-moi, avale, encore, remplis-toi de moi, Dionae, Musipola, Peria, Pétonia et Purple Pirouette, ô mouille encore pervenche, ostéospermum, œillette enfant de Nice, tangerine gemme et molluscella, dandy blue, la belle, la bellia, tes caresses me rendent fou. L'homme souffle en moi, son corps pousse et mousse en moi encore. Godetia grasse, garce, grasse, épicéa, pain noir, épine, virginalis, au jamais plus, précurseur rose giroflé, floraison mai à septembre, astère il s'effondre sur moi, je bois les gouttes qui sourdent de son membre, salé, immortel, frisia, hybride, fuchsia, gaillarde, astère scabieuse, j'ai léché ses lèvres, mangé ses mots, bu ses paroles et sa salive, gémis ses gémissements aussi, oh little bells, manteau de pourpre, il a glissé en moi, glisse, glisse, glycine, planté tant de graines au profond de ma nuit, que je t'aime, ma belle Jasmine, que l'une d'entre elles, aux marjolaines, a pris enfin racine. C'est ici le paradis où closent et éclosent les fleurs Anagélis sauvages, Pink Favorite, Sultan Souci, Orange King, et puis ton sécateur, sec, sec, os, la mort en nous soudain, Seigneur, tout de suite, squelette, berceau, cercueil, cerceau, bercail, et sur nos tombes des fleurs. Lupin, lutin, latifolia, la floraison, exfoliation, la filiation affolée à fleurs, déflorer toutes les filles. La mère est morte, je suis la mère, fait la folia folie. Elle s'en est allée, la si petite, elle est passée où, ma fille? Stéphane Bataillon part rendre visite au poète roumain Valerius Tancu. Hérésie pour un lendemain perdu. Tu aurais pu être ma dernière cigarette, puisque la vie m'a envoyé au poteau, plaqué contre le mur, de l'aumône céleste et de la charité des vols nuptiaux, des bals. Les yeux bandés, esclaves de la lumière, les mains menottées, j'attends l'essaim des dernières pensées. Mais le canon du flingue qui me cherche, avec l'abîme des rayures, tremble malgré lui, troublé par le bandeau noir qui couvre mes yeux. Tu aurais pu être ma dernière cigarette. Le frissonnement de ton âme aurait pénétré insidieusement dans mon être. Il serait entré presque inaperçu dans le labyrinthe de mes souvenirs. Je t'aurais gardé, troublant mégots d'or et de cendre, esprit et chair, rayons et larmes, amour et enfer, dans la douane de mes lèvres. Tu aurais pu être ma dernière cigarette, mais ça fait longtemps que je ne fume plus. Et le canon du flingue, déjà, fume
L'eau qui coule dans les poèmes de Caterina Apostolopoulou est celle de la mer Égée. Je ne veux pas pleurer sur l'eau qui coule. Je ne veux pas pleurer sur l'eau qui coule. On ne retient rien, on le sait. Pas une goutte. Pas une goutte. Toi aussi, tu as coulé. Tu m'as fui. C'est ainsi. Et moi, je reste. Et moi, je dis, je ne veux pas pleurer sur l'eau qui coule. Peut-être plus tard. Peut-être plus loin. Encore nous deux, ou pas du tout. Peut-être tout. Peut-être rien. Dire peut-être, c'est peut-être faux. Que restera-t-il de tout ça? De ce qu'on fut si tu t'en vas? Bonne route. Et je m'en vais aussi. Préférerais-je oublier? Voudrais-je m'en souvenir? Je ne le sais. Je ne le sais. Mais une chose est certaine, je ne veux pas pleurer sur l'eau qui coule. Adieu. À tout à l'heure, ami. Au revoir. À jamais. Ça n'a aucune importance. Et l'eau est fraîche. Viens. Une fille du printemps fait entendre une fille du printemps, Nawel Ben Krayem. Je suis née toute nue à la fin du printemps. Puis il y a eu toutes ces mues qui m'ont mis des gants. Lunettes et protections, je suis née toute seule à la fin du printemps. Puis il y a eu toutes ces rues, ces gens, ces préventions, mais j'étais née avant, à la fin du printemps. Qui est la mère du printemps? Qui lui a donné ce nom? Moi, j'oublie mon prénom, j'oublie mes grands soirs. À quoi sert la mémoire? À quoi servent les histoires? Moi, j'oublie tout le temps, ça fait gagner du temps. Le gagner? Pourquoi faire? Regardez le printemps, regardez le vivant, le sentir à l'envers, sans pouvoir faire vraiment. Se sentir impuissante. Mais si je sens, c'est bien. C'est que je suis vivante, même si j'oublie l'envie, même si je ne fais rien, comme si j'étais punie, comme si j'étais bannie. Pas que moi, pas que lui, nous tous en même temps, par la mer du printemps. Chacun sa punition, chacun ses munitions, chez la mer du printemps. Louis-Philippe d'Alembert fait entendre un texte d'Evelyne Trouillot. Loterie. Il aurait pu marcher la tête haute et les yeux fiers. Ses trésors d'enfant banal au chaud dans son cœur et dans sa poche. Il aurait pu apprendre à se battre, maladroit mais confiant, en la victoire d'un baiser sur sa joue blessée. Il aurait eu un rire taquin, une envie d'arriver jusqu'en haut des mornes et d'entrouvrir ses lèvres pour attraper un nuage. Le matin au réveil, il aurait pu voir la lumière sur ses doigts et sourire tendrement. Mais il est né sous une tente, dans un camp où la vie se faufile sans y rester, où le soleil fait la moue avant d'entrer et que les étoiles évitent pour ne pas sombrer. Il aurait pu s'appeler autrement, il aurait pu n'avoir que des peurs d'enfant, ne pas avoir si souvent faim. Il aurait pu être ton fils,
Et alors, peut-être, l'aurais-tu vu? Muriel Zac et ses poèmes consacrés aux enfants syriens dans la guerre. Immenses sont leurs ailes. Elle était blanche, la page. Il y a longtemps, très longtemps. Je ne me souviens plus. Ça fait si longtemps. On dirait que j'ai 1000 ans. On dirait que l'encre a maculé le papier, comme la guerre a noirci le soleil. Pourtant, dans ma vie d'avant, le soleil ne frappait pas avant d'entrer dans la maison. Il était là, tous les jours, assis à la table du déjeuner. Dans ma vie d'avant, le soleil épinglait ses éclats au miroir de mes journées. Tu rentres de l'école, tu te laves les mains, tu fais tes devoirs, tu cours chercher les enfants des voisins. Aujourd'hui, chez toi, ça embaume le cumin. Chez Farès, c'est jour de menthe et de citron. Chez Nizar, poivre et cannelle ont pris le pouvoir. Les kébés seront bons, patience, doit mijoter encore un peu. Vous avez le temps de taper dans le ballon, vous avez le temps d'inventer des histoires, vous avez le temps de siffler tout doucement au bord de la fontaine pour apprivoiser la fauvette de la cour. Vous avez le temps de chanter, de crier, de danser. Vous avez le temps d'être des enfants. Oui, vous aviez le temps. Nous repartons en Grèce avec Katerina et ce poème de Jean-Yves Taillac. Courir sur la mer. Nous courions sur la peau de la mer, comme des argonautes hallucinés et assoiffés. Seule était mouillée la plante de nos pieds. Depuis la taverne de l'Igre, surplombant la mer de Libye, sur son large dos lisse presque blanc, brossé par des rafales tourbillonnantes, violentes et soudaines, j'ai envie de ces courses oniriques, d'être entre l'air et l'eau encore insaisissable. Je scrute l'immensité au reflet tellurique, métal en fusion qui nullement ne brûle. Si je cours très très vite, l'eau me portera. Je serai si léger. Sur la houle semblable aux steppes sans limite, où ondule au printemps le cheveu fin des anges, sur le fils extrémités argentées, je ne pèserai rien. Lorsque le vent du soir recouvrira le monde de son souffle apaisé, je laisserai la nuit m'emporter comme avant, lorsque j'étais l'enfant du crépuscule qui rentrait bien trop tard. Je sentirai l'odeur des labours, l'ivresse de la houle, l'oubli des hautes terres, dont le sol est creusé pour enfouir des graines. Je suis déjà partie tant de fois sans songer au retour. Je cours, je navigue et divague sur la vigueur des algues afin de repousser toute immobilité jusqu'à des mains. Nous courions sur la peau de la mer, comme des argonautes hallucinés, un instant rassasiés. Maintenant que la mort rôde et qu'il porte un joli nom, le mal subtil qui le guette du nom de myélome indolent. Maintenant que l'indolente rôde
C'est un rappel à l'ordre. La jalousie s'effondre comme une robe au sol. Je suis guéri, il est malade, je le crains et je le retiens. Il me sourit un peu lointain. Mais toujours dans la nuit violente, je vois des fausses blondes qui me toisent, un peu méprisantes, un peu vulgaires, un peu absentes. Et d'un faux blond qui se fond à mon cœur en images fécondes, à mon réveil évanoui lorsque je reviens à la vie. Maintenant que l'indolente rôde, c'est un rappel à l'ordre. La jalousie s'effondre comme une robe au sol. Maintenant que la mort rôde et que le temps se finit, laissons les lunes nous rendre doux, que chaque jour soit un bijou. Maintenant que la mort rôde et que le temps se finit, laissons les lunes nous rendre doux, que chaque jour soit un bijou. Maintenant que l'indolente rôde, c'est un rappel à l'ordre. La jalousie s'effondre comme une robe au sol. Comme une robe au sol. Nancy lit Jeanne Benhamer. Le pas d'Isis. J'imagine un monde où sera précieux d'écouter la pensée qui se cherche au fond de soi, la saisir et la nourrir, lui donner forme singulière et partageable. Un monde où le regard se rendra prêt à voir ce qui passe inaperçu, prêt à accueillir l'ailleurs jusqu'au plus profond de nos os. Quand nous marchons ainsi, lentement, nous nous transformons. L'empreinte de nos pieds a beau être semblable et semblable, nous sommes différents, de laisser la pensée se poser en nous. Les mots nous habitent, nous sommes leur logis éphémère. Parlés par d'autres bouches, ils auront un sens nouveau. Ce seront toujours les mêmes mots, comme nos empreintes sur le sable, mais le mot pensé, le mot écrit, le mot lu ne sont pas les mêmes. Comme aucun pas, jamais, ne peut être semblable à la trace qui le précède. Comme rien jamais n'appartient. Comme le sable est le sable. Et comme rien ne le retiendra. Nous partons au Chili avec Bruno Doucet qui nous lit un texte de Carmen Yanez. Papillon en apesanteur. Où es-tu, Gloria Esther?
Où es-tu? Je te cherche, Cécilia, dans le bleu. Où sont passés tes derniers pas, Reinalda? Qu'est devenu ton enfant dans ton ventre, papillon? Est-il parti avec toi pour partager la fosse du désert? Où es-tu, ma Maria? Qu'est-ce que les sbires ont fait à tes yeux? Quels sont les derniers jurons que tu as entendus de leur bouche, Diana? Qui t'a dépouillé de ton innocence, Jacqueline? Ta chambre est comme tu l'as laissée, tes vêtements sont suspendus dans l'armoire et le livre que tu lisais avec le marque-page à l'endroit où la lecture fut interrompue, Nalvia Rossa. Quel arrière-goût amer avait le sel dans ta blessure par balle, Elisabeth? Oh, comme j'aimerais pouvoir te trouver même un petit morceau de tes restes, juste ça, Ximena. Ils me disent qu'il est temps de t'oublier, que si je continue comme ça, je n'aurai plus de larmes. Comment pourrais-je t'oublier, Michel? Je veux garder ton portrait vivant jusqu'à ma mort. Je vais vers la vie et je trébuche inévitablement. Avec ta mort, fille, fille, toute, avec ton ventre, éternel submergé. Et maintenant, Muriel, Stéphane et Laura liront de Jean-Gabriel Coscuela, Désir d'oubli. L'oubli appelle. L'oubli est flamme d'amour vif. L'oubli appelle. L'oubli est maison, lumière vive. L'oubli est maison, l'oubli appelle sur son chemin. L'oubli appelle et a déjà le nom de l'inconnu. L'oubli appelle, l'oubli est flamme à fleur de peau. L'oubli appelle, maison silencieuse sur son chemin. L'oubli appelle au cœur de tant d'absence, au cœur de tant de deuil. L'oubli appelle et nous nous appelons d'un désir profond. L'oubli appelle, il s'enracine aussi dans nos silences. Pour Louis-Philippe, lire René de Pestre ou Anthony Phelps, c'est comme boire l'eau d'une source. L'éclipse du 11 août 1999. La galaxie compte un nombre infini de sphères au gaz incandescent. L'étoile qui protège ma rage de vivre est une inconnue entre des milliards d'autres. Aussi banal que la pluie d'août, mon ami rouge concède à ma vie 3 minutes de douceur lors d'un éphémère soir de tendresse. Anthony Phelps, Orchidée nègre. Arc-en-ciel de mon couchant,
Sexe serein lié à ma joie, ta plainte sans blessure lève la jeunesse du passé, renouvelant le printemps du chant. Et j'existe, et le temps se détache de mon oreille, nos pluies de lumière s'irisent, il fait toutes les couleurs du monde. Le soleil joue dans nos draps qui se changent en volière, et nous grimpons la lente échelle de l'étreinte, nous remorquant l'un l'autre, jusqu'au sommet paisible d'une identique lassitude où notre énigme demeure indéchiffrée. Sexe, sésame, sphinx. Claude Bert fait sonner le texte de Patrick Dubost. Celui qui m'habite, qui est-il? Où se niche-t-il? De quel bois est-il fait? Qui regarde par mes yeux? Qui se cache là tout au fond et reçoit la lumière? Les moindres bruits dans cette alcôve un peu sombre et inaccessible. Qui produit la parole? Qui jongle avec des univers sitôt dits, sitôt nés, sitôt oubliés? Qui les dit de si peu d'existence? Si l'on ne considère que ce qui ne laisse aucune trace n'a jamais été, ne sera jamais, tout ne vient-il pas d'un manque à exister? Tout n'est-il que restitution d'une infinité de blocs d'absence avec leurs animaux fugitifs, leurs cris, leurs compositions éphémères? Milliers de récits menés à la chaleur d'un feu tremblent en continu à l'envers des pupilles et ne s'éteignent que la mort venue. Cela perdure et s'entend doucement. Cela n'a d'autre souci que d'éclairer le monde. Muriel et Stéphane nous emmènent dans les forêts québécoises d'Hélène Dorion. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Gouttes de pluie et grains de sable, l'éclosion d'un bourgeon, la branche qui tombe, l'avancée d'un nuage. Dans le bleu, la nuit se brise. À l'horizon, le vent, plus léger que les autres. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps, l'heure mauve, les glaces qui se rompent, la lumière de midi, une secousse, l'ondée vive, le sol craquelle. C'est le murmure d'une forêt. Le bruit du monde, l'écoulement du temps, l'écoulement du temps. Une feuille tombe nue, comme ces graines des voix dans leur solitude. La neige, nourrie de vent, siffle dans le désert de froid. Quel silence sous nos pas, soudain, se fissure. Écoute, la lumière se pose sur ton visage. L'âme des choses ne laisse sa trace que dans le silence, entre l'automne et l'hiver, hier et demain, entre les étoiles, les nuages et chaque goutte de pluie. Écoute le chemin qui s'ouvre dans ton cœur et ta main cherchant une autre main. Remue les mots jusqu'à ce qu'ils s'ouvrent comme une onde. L'énigme heureuse d'une eau de montagne s'immisce à travers nos vies. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Nos souvenirs, noués à la nuit, c'est le bruit du monde. Shakespeare, William, The Willow Song.
by a sycamore tree. Sing all green willow, her hands on her bosom, her head on her knees. Sing willow, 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 willow. Après Sappho et Shakespeare, Claude et Edith Azam. Les cercles se resserrent, illuminent un grand ciel rempli d'arithmétique. On cherche des théorèmes, on trouve des fantômes, des lueurs, des non-sens. On additionne sans fin un chaos magistral qui nous absorbe tous. On se dresse, on s'emporte, mais le bruit de l'hiver vient nous pincer les bronches. Un son sec, mat, figé. Il reste la matière. Autour de nous tournoie, plein feu, une étoile noire, une étoile bien vivante, d'étincelles de nuit qui vrillent nos poussières. Zoom avant sur les cendres, qui demain couvriront ce qu'on croyait laisser, des traces de licence, de silence, du blanc cru dans la neige, des cristaux de lumière. Aucune éternité.
Laura Luthard et ce poème, extrait de son premier recueil. La jeunesse se fracasse de n'avoir pas de place. Les boules de sincérité brinque-ballées sous les semelles de refus et les chemises en lin. Quelques parasols servent de refuge éphémère. La pierre des piliers a beau être malade, la jeunesse se fracasse de n'avoir pas de place. C'est sa tâche. Stéphane Bataillon lit Alexis Bernot. Traducteur. J'interroge du regard l'arbre qui interroge le ciel. Et je vois à leur dialogue, que je ne comprends pas, que le ciel répond à l'arbre, que cette réponse est simple. Et peut-être l'est-elle simplement parce que la question est bien posée. Parler la langue de l'arbre. Traduire la pluie, le nuage, les idiomes d'azur et de vent. Encore nous faudrait-il nous défaire des mots, comme il se défait des feuilles. Laissez l'arbre, lui laisser le papier, laisser au nuage, à la neige, la blancheur. Et la saison froide, à bout de bras, tenir nu. Caterina lit Ariane Le Fauconnier. Je me vois bleu. Je me vois bleu dans l'ambulance, avec mes ailes repliées, et dans la bouche, un goût d'encre pour l'éternité. Sirène, j'irai me jeter à la mer, dans ces mêmes draps blancs d'un premier jour sur terre. Je partirai sous les hurrahs des raies, des sèches, des éphémères. Bruno nous ramène en Grèce avec son complice, le grand Yannis Ritsos. Les galets blancs. Ces galets blancs sur la table nue s'illuminent au soleil. Personne ne devine de quelle profondeur ils furent repêchés. Personne ne soupçonne au prix de quelle plongée risquée tu les as remontés, au prix de quelle privation et de quel renoncement tu les arrachas aux griffes des coraux et des rochers. C'est pour cela qu'ils rayonnent si blancs dans leur humble fierté, pour recouvrir l'obscurité de leurs origines et pour ne jamais te dénoncer à l'heure du jugement dernier. Sappho, la poétesse, nous propose
son aujourd'hui. Je reviens ainsi que chaque jour-d'huit. C'est une foule de retours. On parle d'un retour altéré. On vit de cette altération. Le semblable, le différent, l'étrange, le familier conduit lentement, gentiment, sans nous brusquer, à l'altération des traits, petite flétrissure, vaillance de tenir sa tête, assaut insidieux du jour qui passe. Toré, ce temps lui dire « Attends, je peux encore, je veux encore, tant de choses !» Peux-tu aimer? Peux-tu risquer la chute? Peux-tu encore? Je crois. Cela suffit-il? Le petit matin sourit à ces paroles. Eh bien, ose aimer. Oserais-je? C'est plié puisque désormais tu te poses la question. Plongé dans la question, le cercle du retour, un thème d'enfance juive, retour des fêtes, redire son alliance. Pourquoi diable fallait-il s'allier? Tous, ils le font. Je rêve d'alliances qui existent déjà, que les hommes peinent à reconnaître. Ne sont-ils pas un peu du même père, de la même mère, les mêmes cousins? Cela remonte à l'obscur commencement maritime, mais ils aiment la guerre et le combat. Pour la guerre, il faut des alliances. La guerre, ça doit se gagner. Perdants le seront tous, sauf l'honneur, clame-t-il parfois. Déshonneur pour tous. Et pour clore cette soirée, nous emmenons au Québec avec Louise Dupré. Exercice de joie. Il faudrait inventer un mot pour l'euphorie qui émerge soudain de la douleur, la prend de vitesse. Un mot avec des ailes, comme les nuées d'éphémères survolant les marécages, le temps de se reproduire avant de plonger dans le néant. Un mot léger, exubérant, parfumé, couleur de fruits et de sève, si sonore qu'on sentirait à nouveau la vie bouillonner sur les lèvres. À nouveau la fièvre de croître, de se multiplier, et l'appétit de rire et de s'amuser, un mot de la main gauche avec des taches d'encre sur la paume. Un mot d'adolescent qui ne se doute pas qu'il deviendra vieux. Il faudrait apprendre à résoudre l'énigme des insectes. Tu appelles la joie comme si elle pouvait te reconnaître, comme si tu commençais à lui appartenir. Elle n'est plus à l'envers de la douleur, mais une élévation, une robe de lumière. Tu le dois à tes morts. Tu sais maintenant qu'ils ne t'ont pas oublié. Une fois morte, toi non plus, tu n'oublieras pas les vivants. Tu voudras rester près d'eux, tout près, mais sans les encombrer. Tu ne crois pas au ciel, mais tu as toujours cru en la bienveillance de la terre. C'est là le mystère de ta foi. Tu n'essaies plus de comprendre, seulement de respirer. Tu n'essaies plus de comprendre, seulement de mieux respirer. Tu n'essaies plus de comprendre, seulement de mieux respirer. Seulement de mieux respirer. Mieux respirer. Tu n'essaies plus de comprendre, seulement de mieux respirer. Tu n'essaies plus de comprendre, seulement de mieux respirer. Seulement de mieux respirer, tu n'essaies plus de comprendre. Seulement de mieux respirer. معايا بالعذاب موعود يا قلبي موعود ودايما بالجراح موعود يا قلبي يا قلبي
موعود موعود معايا بالعذاب موعود يا قلبي موعود ودايما بالجراح موعود يا قلبي يا قلبي ولا بتهدى ولا بترتاح في يوم يا قلبي يا قلبي ولا بتهدى ولا بترتاح في يوم يا قلبي يا قلبي عمرك ما شفتي معايا فرح كل مرة ترجعي المشوار بجارح عمرك ما شفتي معايا فرح كل مرة ترجعي المشوار بجارح والنهاردة جاي تقول لي انسى القهات جاي تقول لي يلا بينا الحب فات والنهاردة جاي تقول لي انسى القهات جاي تقول لي يلا بينا الحب Un micro, les filles. Allez. Il y en a encore une. Est-ce que vous les avez comptées, les roses? Combien y en avait-il? 11. Comme les 11 années de la révolution syrienne. Merci Ala Mohamed. Merci à François au son et à Iris à la lumière. Merci à la Maison de la Poésie. Merci à Safo de nous avoir fait entendre des chansons de son dernier album, Jam. Merci Safo. Et à Olivier Chaudançon, merci. Merci, arrête. Et vous pouvez retrouver tous les poètes en dédicace dans la salle, à la sortie. Merci à tous. Et bravo à Bruno Doucet et à sa chérie.